Talofa. Ia, faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, ia, o le aso Friday, ioe. Ia, po o le aso Faraile, le aso o le tupu. La e tupu ai isi. A o isi e le i tupu. Ua uma le tupu. Ioe. Malo le soifua manuia. Faafetai i le Atua, ua mafai ona tatou feiloai foi i luga o peau ma galugalu o le ea e pei ona masani ai, afiafi taitasi, ia tatou polokalame faagasolo. Ia, auina atu sao atu mai Samoa nei, Kota ma le Faleoo, ia, lea ua 17 minute e tea le itula e 7. Ia, le aso Faraile lenei, le aso 6 o le masina o Iuni, ia, 2025. Ioe, malo le soifua manuia. O a mai outou, o manuia, aua foi le avea le lako o le totogi e laitiiti ma mea foi lele pei ua te ua e faauu mai, tatou te le i vevesi. Tatou te le i vevesi. A ua alu atu lava lou totogi ua laitiiti, ona e mafaufau lea, o le a lau mea na fai i le vaiaso atoa. Afai o la e matau mai le supervisor, e 8 itula faigaluega, ae 6 itula lea e te soli ai i le maketi, ia ua lava se 200 na e totogi. A na ou supervisor e leai se mea e maua, e le totogia uma le 8 itula. Ia o le a alu atu ai ava i le maketi ae mananao e faigaluega isi e sue lou totogi. Ia, faafeiloai i si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo le folau. Faafetai i le Atua ua taitai mai foi lo outou soifua, ia ma si ola vaivai o Kota, Roger, Faamalemo, Faatafea, ua tou vaai ai. O igoa ia, e toe sui, e toe amata loa taualumaga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i le isi laasaga fou, lesitala loa ma ou igoa na. Ua lava na igoa. Nai lo le taufai o nei mea o saoga o matai ma nei mea o toga ma nei mea. Ae vifoga e leai ni matai ua toe soloia. Sili lava lou alu i ou matai ia ua faaigoa ai au e le atunuu. Faamalemo, faatafea, faamagoto, ua vaai ai. E fiu e sue i tusi faalupega e le maua ai matai o Kota. Ioe, ia, tala tatou te evaeva ma o tatou faasoa ai foi i lenei afiafi. Ia, o a mai le afiafi? E i ai le talitonuga o lea ua alu le lua Alesi, la ua uma le lua mafanafana Alesi. La la ua toe tago foi lele, la afai o lea na aveese le tupe o le aoga a nai tamaiti i le vaiaso fou, a o lea ua toe totoo i ai. Lea ua toe totoo le tupe o le aoga a tamaiti i le vaiaso fou. Ae fuafua foi lele na ona usu atu lava i le Aso Gafua, aitalafu loa i le pule. Sina mea se i fai lota faalavelave. E ofo la le pule. Faalavelave mai lava le amataga o le vaiaso e oo lava i le Aso Toonai o faalavelave. Agu sa foi lenei upu o le faalavelave, se i i ai se taimi e vasai mai foi lele. Ia, ae malo. E pule lava le tagata, ae o le fautuaga, afai ua i luga o le taumafaiga o le ava, ia taumafa ma le faautauta lelei. O se faamalositino lelei aua le faaiuga o galuega o le vaiaso. Ae taumafa ma le faautauta. Ioe, ia vaai e fai muamua lau paketi, ae leai se faasoa lima lelei e tutusa ma le faasoa a le mea lea o le tiga. Ioe, e momono i ai tonu le pepa sikaleti a le loomatua, tuu atu i ai ma lana bingo o le vaiaso atoa, tuu atu i ai pasese o le fanau, tuu atu i ai ma le pasese o oe le tamaloa faiava ae leai se tupe e te ai ai. Tusa e te faigaluega i tai i le taulaga, ae inu pa le paipa o le maketi. Ia o le faiga alii o le pologa alii le faiga o ia ituaiga galuega. Ioe, ia o le tulaga lena. A faasoa la i le tiga le mea, oi, e ofi uma i totonu o le bingo, alu atu ai ma le tupe o le ponesi, ae laki mai le numera fiu e faatali le aufai ponesi. Ia, ae malo. Tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ia, ua tatou i ai foi i le amataga o le mea tau o le weekend. Ia, aua o nei mea, o nei upu, pei o upu ia o tu ma aga mai fafo. Lea e i ai le upu lea o le weekend. Pei o le amata nei le weekend, le Aso Faraile, le afiafi o le Aso Faraile. Ia, malo. Afai ua maua lou totogi, viia le Atua, faafoi le faafetai i le Atua i lana foai i le vaiaso. Ioe, i lou gapatia ma lou milomilosia, aua foi feau ma galuega, ia po o faatinoina o au tiute ma ou faiva, a lou filima, ia aua ia le si ou aiga. Ou te iloa e leai ma se isi o faigaluega faapea e leai se aiga. Le uiga o lau tala, le aiga lea ou te talanoa atu ai, e leai nisi o sona aiga. Aua o le mea moni, a tatou talanoa i le tupulaga talavou e le i faia ni taitoalua, o la e i ai o latou aiga. E alu atu tuu le totogi i le tinã ma le tamā e faasoa mai. Ia, a o le ituaiga tupulaga la foi gale e na ona maua lava o le totogi inu loa, e alu e faaaliali le oga i matua e tau atu ai o lona totogi lea. Aoi, e tafia matua ai, ua tafia, ua tafia fai lava le ituaiga tupulaga na mo tatalii. E tuai le alu i le atoa ae totogi lava e le tagata falaoamata. Ioe. Ia, a faapea ua maua le totogi, ia, fai lelei lau faasoa. Ia, o se tuualalo a Kota, ae pule lava le tama i le loomatua ia. A, pule lava le tama i le loomatua latou. Ioe, ia, na o se tuualalo. Tautuana, vaai le faasoa a le aiga, vaai le toonai o le Aso Sa, vaai se mea lelei e fai ai le toonai a le faifeau, toonai a le matai o le aiga, ia ma se toonai lelei mo le aiga. Aua foi e te gaugau e fai le mea lelei e ave mo le faifeau, fai le mea lelei e ave i le matai o le aiga. A, ae ai na o le umu ma le miti a le aiga i le Aso Sa, a se le o toe paleni na mea. A, nisi o faafeagaiga ua i ai le feau faapena ua momoli mai. A lava lau faasoa, aumai se meaai a le faifeau, a leai, tausi le fanau. Ese le manaia o lena feau. Ia, ae le uma lava le tulaga o le tausi tapaau, le tausi feagaiga o le tatou atunuu i le va ma nai faafeagaiga i so o se fatafaitaulaga, le va ma nai o tatou aiga tuaoi. A tiga na o le tolu vaemoa lea e fai ai le kale. Ae fai mai, asu se mea i o i le aiga lale, asu se mea i le aiga lale, asu se mea i le isi aiga. Alu uma ai moa ae ai e tatou na o le kale. A o le silasila ma le loto gatasi Ia, o seasea maua ngā mea i nei taimi. Ua seasea maua ngā mea i nei taimi o le fetufaai. Au mai, au vaku. E asu mai le kaleve eleni a o ae alu atu le eleni i saka le sosi ai. Ua i ai le tagata o lea ua te'i mai fai mai, e, ua e leai lava ni eleni ua saka ni sosi. Ioe. Ia, tatou talatalanoa foi i lenei afiafi. Aua e pau lava le mea lea e kulikuli mai e outou, o le tala o le faamasinoga. O le tala o le faamasinoga. Ae tou te iloa, o lea o le a sui le faiga o le tatou polokalame i le afiafi lenei. O le a faapalagi le tala o le faamasinoga. A o isi mataupu o le a faa-Samoa. Lea la, o le a lasi le tala faapalagi o le faamasinoga. Le auiliiliga o le tatou faamasinoga. Taimi nei, taimi nei lea ua nonofo i luga isi au tusitala ia na aooga. Fai mai se i tatou faalogologo la, e, ou te le faavalevalea. Ioe, e le valea foi nei fanau, e, ioe. Ioe, faamalo le galulue i si o tatou atunuu. Malo lava le tautua aiga. Malo foi le tautua ekalesia. Ioe, le tautua i totonu o nai o tatou nuu. Ia, faamalo le tausi o nai fanau. Faamalo le tausi foi i nai o tatou matua, o outou le fanau o lo o galulue, malo. Ia, faamalo foi i nai o tatou aiga o lo o aitaumalele i atunuu mamao. Ia, aua le fesoasoani mai foi i tele o mea fai i totonu o si o tatou atunuu, o faalavelave, ia e tai pei o maliu, o faaipoipoga, o umusaga, o faaulufalega, ua vaai le tele o mau faalavelave. Ia, o kalagateu, o kalagaveli, e toe le i faalogo au e i ai se kalaga faaipoipoga. Ae pei o le tulaga lena. Faafetai i lo outou sao taua, outou foi o lo o i ai i galuega faavaitaimi, malo le soifua. Ioe, malo lava le galulue. Ioe, outou o lo o aoga mai aiga. Ia, ae e le aofia ai fua le au faalogotata na e fai lava le o i kāiga, o i falekalapu, ae maua se avanoa le faaiuga o le vaiaso e malolo ai, ia, se avanoa lelei e vili mai nai ou aiga i Samoa nei, vili mai e talanoa mai i le fafine, pe afai o oe lea e te galuega faavaitaimi, talanoa i tamaiti. Ae le o le vili, ae le o le alu ai o au tafaoga i isi fafine vaai, e, o fafine uma lava mea na tou te o atu i galuega faavaitaimi. Ioe, na ona o atu lava, leitioa a tau le taavili peapea o vaalele ia e o atu ai i Samoa, o lea ua lavelavea i tou mama faaipoipo alii na tou tulioso ai i vaalele tau ai i fafo tou mama. Hei! Fai tou mama. Fai tou mama. Vaai lava se isi tiai tiai le mama ae sau nei ua mama e le fanau meaai. Ioe, fai tou mama ma alolofa mai nai outou aiga. Ioe, malo le galulue, faafetai i lo outou sao taua. Ioe, ia, le tatou uo ma paaga masani, ia, ae le gata i lea, tatou faafetai i le tatou lagolagosua, ia, i le tatou moatoga. Manatua o le aso a taeao e faamaea ai le faapitoa mo le tutoatasi, ia, lea na faagasolo mai lenei vaiaso. Faafetai, o le avanoa lelei foi e faafetai atu ai i si o tatou atunuu, ia, sa faapea ona lolofi mai, ia, ma omai e fai faatau i le tatou kamupani o le moatoga, ia, aua le faapitoa lea. Aua e taeao uma le faapitoa, vaiaso fou toe foi tau oloa i lona tau masani. Ioe, ua momoli ai la le faafetai i nai a tatou paaga, ia na mafai ona faatau i le tatou kamupani e faaaoga ai le faapitoa lea o le sisigafua. Malo faafetai i tou lagolago. Ioe, o lou sao taua lena, aua e a fua i ai, ia, polokalame e pei ona tulitulimatai, ia, o lo o lagolagosua ai le tatou kamupani a le Moatoga. Ia, tai pei o le tautai ae, ioe, ia, o Kota ma le Faleoo, ia, aemaise o polokalame a le tatou Soalepule, ioe, nai polokalame na o lo o laave i ai le lagolagosua a le tatou kamupani a le Moatoga. Ia, valaau i ai, 2464, le numera lena, 2464 3188, ia ma le numera o le faletalimalo, 2701, 2701. Faafesootai le Moatoga, ia, po o a nisi o vaega o lo o e moomia, ia, faatalatalanoa ai tulaga i totogi ma mea faapena. Ia, le Free Size Samoa, faafetai i le susuga foi ia Mase, Josh Mase, ia, mo le lagolagoina foi, ia, ma taumafai e faasalalau polokalame a Kota ma le Faleoo i luga o le tatou YouTube. Afai e te le i subscribe le tatou channel, ia, o le avanoa lelei lenei, talosaga atu, subscribe, subscribe, aua e toeitiiti lava o le taimi e fai ai le tatou sei, ia, na tau atu loa lea o le tatou faailoga e maua e tatou subscribers uma lava. Ioe, ia, pei la o le tulaga lena. Faafetai i le Precise, ia, tuufaatasiga foi o tatou polokalame, ia, aemaise o nisi o le aufai musika, nisi o i latou ua agavaa foi e fai a latou channel. Ia, ae like, share and subscribe le tatou channel Kota ma le Faleoo i luga o le tatou YouTube. Ia, faafeiloai i si o tatou atunuu ua faatasi mai lenei afiafi i luga o le YouTube, ia, aemaise o luga o le Facebook, YouTube ma luga o le Facebook. Ia, tatou talanoaga i lenei afiafi, e lelei ona tatou amata mai faapea. Ia, e lelei ona tatou faagasolo lenei afiafi a o a o tatou i ai i tatou talanoaga amata, aua o le a faamulimuli tatou faamasinoga o le sailiga o le amiotonu. Toatolu ni alii ia po o ni taulelea ia sa maua i le faamasinoga i tai i le faamasinoga i Mulinuu, ma salomia i le faatauina o fualaau faasaina. Toatolu, lea na arrest e leoleo, sa malaga atu le aualii ia i ni taavale ma sa mataitu e nisi o malu o le Malo sa galulue i le nofoaga lea, ia po o tai Mulinuu i le faamasinoga. Se i tatou faauta ia le mea ua oo i ai le lalolagi lea i ai tatou tupulaga ia Samoa. Ioe, se i tatou faauta i ai. Se vaai ua oo le mea e fai ai faamasinoga ua o e tulei ai le maluaga ma le aisa. Lona uiga, e atagia mai i i, e pei lava pe a tatou tagofi e tusi le ata o le mea lea, e pei lava o lea e i ai ni tagata e manaomia po o latou faaaogaina mea ia, o lea e milomilo ai i i nofoaga nei. Fua le oo atu o le aualii ia, e faatau mea ia i o. Ioe. Aua ana faapea e leai tagata ia e faaaogaina fualaau faasaina i i le nofoaga lea, e leai la se mea la ala ai ona oo atu le au tulei, aua e faaigoa ia le upu o le au tulei. La ala ai ona oo atu fua le au tulei i o. Ae peitai, e atagia mai mafaufauga, na ala ona oo i o, o lea e i ai tagata ia e faaaogaina. Ioe. Faafetai i galuega a malu o le Malo, i latou o lo o tiute i tai i le faamasinoga. Faafetai foi ia te i latou sa, aua e galuega fai faatasi ma le mamalu o le atunuu, sa mafai ona ripotia gaoioiga ia. Ioe. Aua o le mea masani, o le tulaga ia i mea faapea, e mataitu lelei gaoioiga a isi tagata. Ioe. Faafetai la i le mataala foi o malu o le Malo ia sa tiute i tai i le faamasinoga i le taimi lea. Ave ifo le ripoti mai le atunuu fegasoloai ma agai atu i a latou mataupu o lo o vaaia gaoioiga ia, tuufaatasi ma le galuega a leoleo, lea la na fai loa le arrest. Ioe. Ae e i ai le talitonuga, e i ai tagata o lo o faaaogaina fualaau faasaina, lea i i le taamilomiloga lea o le faamasinoga. Ia ou te le o fai atu a mea o ai ma ai ma ai ma ai. Ae se i vaavaai foi le Matagaluega o Leoleo, se i vaai pe le o i lea e sao atu ai fualaau faasaina i le falepuipui. Ia te i latou o lo o aumai a latou mataupu, a o lea e aumai, monoti atu ai ma mea o fualaau faasaina, lea e feoai solo le au faatau maluaga ma le aisa, na oo ai loa lea i totonu o le falepuipui. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. Faafetai le tiute. Ia, lea sa faapea ona faia le arrest. Ia, ma o le a tulai i luma o le faamasinoga i se taimi o lumanai, a o lo o faagasolo i ai suesuega a le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, le isi a tatou tala mai le tatou NPF, lea ua faailoa mai e le se pepa o faamatalaga le faasee ese ai, po o le faasee tuagalu, po o le a, se i uma le pusa i tua. Ma le pisupo. Ioe. Lea la ua faasee tuagalu, ia, o le upu lava foi lena pei e teuteu lumafale le upu. A o le mea moni lava ia, ua tuli si toeaina o Papalii Moala. O le upu lea o le faasee tuagalu, a e sele, a faasee tuagalu ua sack. Ua faamalolo si toeaina o Papalii Moala mai le toe avea ai ma Taitaifono o le board a le NPF, po o teugatupe mo le lumanai manuia. Ioe, e le i fago lava fesili le au tusitala i le Palemia tausi, le Palemia tausi, i le pe fai se pasene a le NPF, aua o mea nei, o mea nei e momono atu ai i totonu mo mea o, lea tatou talanoa i mea sao. O le Malo tausi, so o se Malo tausi lava, o i e momono atu ai le latou faatosina i totonu, o i pasene a le NPF. Ioe. O mafuaaga e pei ona tau faaaliali mai, e i ai se kamupani, fai se latou faasea e faasaga i le NPF, lea la e pei o le mafuaaga lena, se kamupani telefoni. Ia, ma le isi mea pei ona taua e le Minisita, Minisita tausi o tupe, ia Lautimuia Afoa Uelese Vaai, fai mai, afaina i le tele o faasea a le aufaigaluega. Le mea tonu, o tatou manatua le tai toafitu foi nale. O tatou manatua le toafitu foi nale lea na faia le pulepulega a e sex toeaiina o panoa mai le amataga o lana konekarate. E le i leva ona amata lana konekarate ae oso loa le mission a le toafitu lena. Ae mulimuli ane sau panoa Papalii Moala i luga o le faatalanoaga ma le Talamua Media. Auiliili ma vaili faalomatua toaga a le tulaga i mataupu ma mea uma o lo o tupu i totonu o le NPF. Lea la na matuai manino ai le lalolagi o Samoa. A lea sa tatou talanoa atu ai, a e faaono i ai le mea e toe tupu pe a le faamaloloa le toafitu lea. Ae aua mo mea o tagata maualuluga i totonu o le NPF. A o i latou o tagata foi ia e maualuluga o latou tulaga i totonu o le NPF. Lea le toafitu lea lea na faia se gaioiga i le amataga a i si toeaina o Papalii Moala. A o lea la ua toe aliae mai i i pei ona saunoa le Minisita tausi o tupe, fai mai, ua tele foi tuuaiga ma faitioga a le aufaigaluega. A na sack le toafitu lena, e i ai lou talitonuga, e le tupu le mea lea. Ioe. Ae o le a foi le mea ua aumai e lenei taimi? Ua o le fesili lena. Vaai atu loa ua saofai mai si toeaina o Papalii Moala i le Aso Gafua na faamanatu ai le 5 tausaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Make up ai loa i i ma le faaiuga lea sex toeaina mai lona tofiga. O a ngā mea faavalevalea faapena? Matuai leva na fetaui mai le, matuai leva na feeseeseai mai ia, ia le tulaga i le Vaega Faaupufai ma le gasegase a Malo. A lea ua oo lena na tou vaai atu lava, aua lea o tala sao e le pio la e sao lava. Na ona tou tilotilo atu lava, ua saofai mai Papalii Moala i le Pakia i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lona 5 tausaga. Lea la ua tou tagofi loa sack loa ma si toeaina. Ioe. Se i tatou faauka la i ai mo le mataga makilatila o ia mea. Ioe. Lea la ua toe faasee, faapea uma, e le i faatoa tupu lea o le mea lea. E le i faatoa tupu lea o le mea lea. Na tupu foi i le taimi o le faigamalo talu ai. Lea foi na sack ai le Taitaifono, ae toe faasee i lalo o le CEO o tupe, po o le Ofisa Sili o Tupe. O ai le Ofisa Sili o Tupe i lena taimi? Le atalii o lea sa avea ma Palemia. Lea na mafai ai loa ona approve mo mea o loan tetele e oo lava i le nonogatupe a le tagata sa pule i le NPF i lena taimi. Ioe. Faamata e le o se ata faapena lea foi ua toe play i. A ua leai ni tupe e tapena ai le campaign, o e tapena gutu. O le a le mea e tuu ai le gutu a ua le tautala le gutu? A na ua saunoa le Palemia, le Palemia tausi. A na ua saunoa le Palemia tausi mea, a mea e sulu le ulu. O le upu lea a le Palemia tausi lea na fai. Alu le faipule ia, alu le sui tauva ia, sulu lona ulu i lona itumalo. Se vaai, e le o toe valea le atunuu. Ua matuai manino le pupula a Samoa i mea nei. A o le a lava a le mea o le a mafaufau ai i ia ituaiga mea faapea, a? Ia aua foi ua lava ua vaai atu e leai e o Papalii Moala le isi tagata e tumau le FAST. E ui ina i ai le finagalo o sia tamalii e le toe tamoe i le faiga palota, a o lana lagolago lava o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea la e le i fago lava tu mai si toeaina o le pati o le 5 tausaga a le FAST, lea na fai i le, lea na fai i le Aso Gafua, a o lea ua tuli ai. Ioe. Lea la ua tagofi aumai le mataupu lea ma le kamupani telefoni, tuu atu i ai ma faitioga a le aufaigaluega, tuli loa. Le aufaigaluega lea i le NPF, e le o ni tagata lelei. E le o ni tagata lelei, tulou lava le Afioga i le Tamaitai Pule ia Lemalu Celestina ma nisi o le Ofisa o le NPF o lo o galulue ma le faamaoni. A o outou ia tou te faia le mea lea, tou te eli aulo ai i totonu o le NPF, fai, fai. Ua pepeki tou manava, ua lapopoa mai tou foliga, le malosi o le tou aio o tupe a tagata. Ioe. Tou faiga piopio ia lea na tala ai Papalii Moala. Sa tatau lava na sei ai i ina le aa o le toafitu lea. Mai latou ia na aafia i faufauga muamua na. Ae peitai, o le toe maua lea o le avanoa, lea la ua toe tupu le mea lea. So e gigingi la le kamupani telefoni, na o se mea gigingi foi lele, ae o le autū lava, o i foi i le aufaigaluega. O i foi i le aufaigaluega. Ioe. Talosia ia Apulu Lance ma le tatou Talamua, ia maua se avanoa e faatalanoa ai Papalii Moala. O le a eli moi lava la e Papalii Moala le mea atoa. Ioe. O le a suegi loa la e Papalii Moala le mea atoa. E a la? E a la? Si o tatou vaai la i ai i le matautia. Ah. Tatou vaai la i ai i le matautia. Lea la ua toe faasee. Lea la ua toe faasee le tofiga lea se Papalii Moala i le CEO o tupe. Na tupu foi le taimi o le HRPP. Tatou talitali po o le a se isi mea e aliae mai i le vaega. Ioe, tatou talitali po o le a se isi mea e tupu mai i le mea lea. Ae se i o tatou tilotilo foi, a, po o a gaioiga a le Malo tausi lea o le a fai i tupe a le atunuu. Agiga i luga o le ea, ma sa saunoa foi i ai le Taitaifono o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i se tasi o sui o lo o tapena mo le faiga palota, o le sa seei mai foi i le tofi Minisita i le Paeaiga talu ai. Malosi tele le sausau a le sui lea. A i ai se isi o le fasa, le upu ua tau, fasa. A i ai se isi o le fasa e toa, na sau laia ma kepini. O fa, o fa, o faatagata mai, faaletino mai le sauga o le mea po o aumai se isi itu. Aua afai o faaletino mai, auoi, ou te le iloa po o le a le mea o le a misi ai lou taumatau i aukaliga o ia ituaiga tagata faapea. Pe a faapea o lea e faaletino mai. Aua o lea e mai faalauaitele le valaaulia. O ai lava se isi o le fasa. Sau loa le upu fasa, tatou iloa laia lea, o le upu lea na aliae mai le isi pito. Lona uiga, ua leva na galue mai le upu lea, mai le gutu o le tagata lea, agai i tua i fake page ia na faaleaga mai. I tua i le leitio a le ulugalii le Sini. O i ina lea na sau ai le upu lea. Lona uiga, ua leva na mimilo i ai i o. Ae le se i fesili, na aoga le fasa ia oe? Na aoga. A le, a le manino, manaia o le tali a Laauli. Ioe. A na leai le fasa, faapenei ua leva na, ua leva na e lilo atu le eleele. A na leai le fast, faapenei ua leva na, a, na le toe talanoaina lou, i ou toe sauniga. Ioe. Aua la le soona sausau, mafaufau pei ona malie le saunoaga a le Taitaifono. Mafaufau lelei pe na i ai se aoga a le FAST i lou olaga. Fia tausaga na e i ai i totonu, ia e leai se mea tau o se fia. Nai tausaga na e i ai i paeaiga, na e sau ai i lalo i le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Na e Minisita i ina? Leai. Leai. Ioe. Tuli oe. Tuli. O ai na sapoa oe? Na sapo oe le FAST. Supporters. I le lalolagi atoa. Ma fai le mea na e te ola ai. Sa toe faamaopoopo mai e le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lou ola. Aua o le mea moni o oe ua leai se ola. Sa aumai ma tuufaatasi lou ola. A lea ua e ola ai. Tau faaeteete la. Kau faaeteete. Ioe. Aua le soona sausau laga e fai si ogaoga o lau upu ua lafo. Ae e toeitiiti o le 99% o Samoa o le fasa. Lea e te saunoa i ai. Ioe. Vaai oi toe ʻini ifo oe e se isi o lou aiga. Alaga o lou aiga na e taulamua i laga o le FAST. Aua le maua loa ula futifuti. Aua le ai ulu tuanai taisi. Ioe. Aua le ai loa supo moa, a, galo le supo eleni. Ioe. Aua le ga, aua le ai loa supo moa ma mea o supo mamoe galo loa le sua eleni ave ai le popo. Hey, mafaufau lelei. Mafaufau lelei. Mafaufau po ai na tuua oe i luga o le maasalafa, a o le a se aoga. Ae le o le toe tautala mai o le gutu i le tautala le mafaufau. Ioe. Viia le Atua ua faaopoopo ou aso ona o talosaga ma gaioiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, o le tulaga la lena. Soia ia le, a, le lalafo, lalafo mai o le leaga ina ua savalivali ese. O e fai le tou sapa. O e fai le SUP. Samoa Uniting Party. O e fai le SUP po o le a le, a, po o fea tou te faaogo SUP ai. Ia, ae o le tulaga ia i ia lafoga, i faavalevalea. Atagia i se tagata e faufau, e faamaualuga, galo le alofa. E atagia ai se tagata ua pupuga faavaivela togo lona loto. Ioe. Tulaga lena. Aua le aumai a i ai le tagata e te tusi ai, tusi sao i ai le igoa. Ae aua e te aumaia i se tulaga faalauaitele, i te ua ʻini ifo oe e se isi FAST o lakalaka atu ia te oe. Ioe. Tuu ia. Faatagisia le tatalo a le atunuu ia e aulia atu le isi tausaga le 2026. Ioe. Leaga e moi lava i mea e fai e tagata, e pito sili atu na last mea e fai e le Atua. Ia e iloa la, o mea e fai e tagata na e te soifua ai. A o le mea lenei matou te feola ai, e, o mea a le Atua. Ioe. Talofa e. Ia, pei la o le tulaga lena. Tulei mai, tulei mai. A o tatou i ai i le Matagaluega o Leoleo ma tatou te le i see tele. Duncan Junior Ahi. A, na i luga le itulau o leoleo. A, lea foi la au tago e share atu le, o le tatou galuega e fai, a, magaomia, a, lea i ai le warrant of arrest, a, vaavaai ifo ka agai i luga o le tatou, i luga o itulau i le Facebook a le Matagaluega o Leoleo, na ua avatu ai le ata o le alii lena, a, e le o se tagata lelei. Aafiaga i fualaau faasaina o le aisa, gaoi, kalepe fale. Lea na maua e gauta i Ululoloa e, lea na tapue mai aiga i Ululoloa le latou asii le TV. Ua pei lava o le TV a lona tama foi lale. Tatou mataitu ituaiga tagata nei. Ma ia faaeteete mai ai a tatou alo ma fanau tamaitai. A, faaeteete, manaia lava le mauaga lea na maua ai le auititi, ae tatou mauaga faapena. Tatou mauaga la faapena le tuaiga lea, e omai lava leoleo e avatu ave i luga o le moega a le falemai. Tagata nei ua le maua ai se saogalemu o le atunuu. Ua le maua ai le saogalemu o nai matua matutua, o nai tinā ma tamaitai. Ua leai se saogalemu o mafaufau o le itupa vaivai i ia ituaiga tagata faapenei. Ioe. Ia, le galuega a si o tatou atunuu, agai i luga o le itulau lena a leoleo, ia po o itulau a si o tatou atunuu lea ua share, lea ua share ina le tusitusiga lea a le Matagaluega o Leoleo. Tatou vaai po o fea e aliae e oso ifo ai le alii lea o Duncan, a, vili leoleo. A, ae a mafai lava ona e tu'i, tu'i vili ai leoleo. A, tu'i lava le tu'i foi lele faatoa ala e le i o le taimi e sau ai le lesitala. Ioe, tautuana le saogalemu, vaai le saogalemu, ae a vaaia, valaau leoleo. A, aua ne i taumamao i ai, ne i te i ua afaina pe aafia ai se soifua. Ia, O a isi tatou mea? Fia vaai atu sole. Se i faauma atu lava nei a tatou talanoaga faalauaitele ia. Ia, ua tatou agai loa i le tatou mataupu mulimuli au lelei o le update mai le tatou faamasinoga. Aseta a le Malo, le faaaogaina faaletatau e le Malo tausimea. Se vai ua oo i le savali ua lolomi mai ai a latou campaign. Afai na tapisa e le faigamalo talu ai, tulou lava ia le la foi paeaiga talu ai, afai na tapisa ai i le faaaoga e Tuilaepa ma le HRPP i lena taimi o alaleo ma alaata a le Malo, o ai na tapisa? Outou uma lava ia le 15 lea, lea ua saofai mai i le Sapu, le Pakia le Sapu. Ioe. Lea la, lea la, ua tou pisa pisa ia Tuilaepa i le faaaoga o ala, a lea ua tou o ifo fai. Lea la ua tou o ifo toe fai le mea lea. O le a le matagofie o i ai? Tou te le o mulimuli tou upu, o outou isi tagata pepelo. O outou isi tagata pepelo lea i ai. Vae, a na faapea tou te mulimuli i a outou upu, tou te le faaaoga mai le TV a le Malo, tou te le faaaoga le 2AP, tou te le faaaoga mai tusitusiga i pepa ma mea faapena. Ioe. E le aumaia faalauaitele i luga i pepa a le Malo. E le o outou se Malo, o outou o le au tausimea. Caretaker, po o le undertaker. O le tama pii foi lele, undertaker. A faigata la na tau le caretaker, alu o le undertaker. Tatou manatua lea o le tama pii ina. Ia, a o le tulaga lena. E le lelei ma matagofie lea mea o le faaaoga. Ia, lea foi matau atu, ua faaaoga mai vai ua leva na le toe i ai ni associate minister. A la mea ua faaaoga ai faale-mafaufau faapea taavale a le Malo? Ioe, o le Malo, o le atunuu atoa. E i ai le latou aiatatau i a latou meatotino. A o le a le mea lea e fai nei? Ua leva ona leai ni Minisita Lagolago talu mai na faamalolo e Fiame. A o le a le mea lea e tupu nei? Lea lea e feoai taavale e pipii ai number plate mo mea o associate minister. Ioe. Faafefea ona fai nei mea? O le manatu e outou tou te feoai mai e le o iloa e le atunuu faalaumiumi ma taitusi na e tuu mai ai i ina. He, na ka sasa foi ulu o le atunuu e faiaoga na aooga ai. Ioe. Na ka sasa foi ulu. O le AM, Associate Minister, MAF, Ministry of Agriculture, ma le Fisheries. Lona uiga tau koe i, o lea ka fili saunoa le Minisita tausimea a le Ofisa o Faatoaga i taavale a le Malo. Ua lava le Land Cruiser na e te fealuai ai. Ae o le a e toe alu atu ai foi ma le taavale a le Associate Minister. Se le mea na e tau o le fia tagata. Fia iloa. Ioe. Ia lena. Fia iloa ma le tagata. Ko ifo ko ke soga soli o aseka le atunuu atoa. Ngā. Afai sa outou lalafo, aemaise outou le 15, sa outou lalafo le taimi o le tausimea a le vaega e puipuia ai aiatatau a tagata. I le faaaoga faaletatau o aseta a le Malo. A o lea ua tou o atu foi, tou tausolomua. Tou tausolomua le faaaoga faaletatau. Faaaoga faasolitulafono. Ioe. Faaaoga faasolitulafono. Vaavaai ai. Pei la o le tulaga lena. Ia. Ia, po anapo le sa fai ai se feiloaiga, ia po se tina foi. Ia, ma nai tamalii loga o si o tatou atunuu po ave fua le atunuu i la aso. Ia Aumua Too Vaega, ia, ma le susuga ia Toleafoa Andy Aiolupo. Ioe, se mafutaga sa faapea ona tuufaatasia le tatou aiga o le Motoga, le afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila. Ia, ma le faletua foi, le afioga i le Gafatasi ia Fuimaono Sufali. Ia, sa faatasi atu i ai anapo, Kota ma le Pato. Ia, lea la. Na matuai foi, ma le vaa ua goko ma le mama ua lomi. i tapenaga, ae o le mea pito sili na laualuga, sole, shh, ou te fai atu a saofafai mai luga o le tatou Blue TV, sole o lo o matutua mea, ae a omai nei, sole e le i taitai nai tama alii. Ioe, pei la o le tulaga lena. Faamanatu mulimuli ae tatou te le i oo i a tatou faamasinoga. Faamolemole le atunuu, outou foi o lo o alaala i atunuu mamao, tulei mai tatou aiga ia nei e o e fai le lesitala, toe 3 vaiaso. O le aso 29 o Aukuso le palota. Toe 3 vaiaso. Le totoe o le lesitala. Ioe, fesootai mai o tatou aiga i Samoa nei, omai e o e fai le lesitala, ma aua ne i galo palota. Ioe, palota. O le le faia o lau lesitala, e 2,000 le sala. O lou le resitala, e 2,000 le faasalaga. 2,000 tālā. Ia o fea la tatou maua mai ngā tupe? Tatou o tatou lesitala. Ioe, lea ua vaaia le tumutumu o nofoaga o lo o fai ai le resitala, talu ona faapea mai le Faamasinoga Maualuga i le teena ai o le talosaga a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota, leai, o le a faia lava le tatou faiga palota e tusa ai ma le Faavae. O le mea faafetai na faamanino i le vaega lea, la e faatulaga mai le Faamasinoga, o le Faavae o le Tulafono pito sili lea na maualuga a Samoa. Ioe, o a uma la ni tamai Tulafono i ai, tatou te agai e limataitaiina tatou e le Faavae pe a i ai ni mea faafuasei faapea e tupu. Lea la, fai mai, tatou agai e fai faiga palota e pei ona aiaia e le Faavae. 3 masina mai le aso e faataape ai le Palemene. Ia lea la ua i ai. Ae fai a tatou resitala, le atunuu i Samoa nei, fai a tatou resitala. Se tatou o tatou palota, filifili sui o le a toe seei le Paeaiga 18 lea o le a sosoo. Tatou filifili faatasi ma le Atua. Aua ne i faaseseina oe i se tupe avatu nei a. Ioe, lea ua fautua atu Kota, faaaoga le tupe. O ai lava le sui e tu atu nei ma le $100, faatau le toonai a le aiga, faatau le taui'a, faatau le pusa vaemoa. Ioe, ae tautuana lau palota. Palota ma le poto. Palota toe faatulai tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ina ia toe faagaoioi ma faamaea mea e pei ona polomisi ai. E ui ina vevesi a ona ua ese le tulaga ma le talitonuga o nisi o i latou sa savavali mai totonu o le Palemene tauala mai lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ae o le a le afaina lea. E mafai ona toe faatino mea o totoe ma ni mea faaopoopo mo le manuia o Samoa pe a toe filifilia mai ma tulai mai e taitaia le atunuu. Ioe. Vaai uma manuia na e tufa atu e isi sui. Tufi, pigi, ioe, o ifo e pigi, ao, fai faatau, faatau le pusamoa, a avatu le $100 faatau le pusamoa ma le taui'a, ae palota mo le lumanai manuia o lou aiga. Ioe. Ia, tulaga lena, tatou o e fai a tatou resitala. Ioe, le toe 3 vaiaso tatou toai taunuu i le faiga filifiliga a le atunuu. Ia, tatou taunuu loa i le tatou mataupu e pei ona talitali mai ai le atunuu. A, oka. Ia, sailiga o le amiotonu. Pei ona i ai faagasologa o molimau. Se i fesili, se i ou vaai atu lava ia te i latou le tusi mai, pe i ai se vaega taua o lo o Ia, o le fesili mai i latou o le malaga mai atunuu mamao, omai e fai le tou resitala i inei, ma e tatau foi ona tou i inei i le taimi o le palota. E le o mafai ona fai se tatou palota mai online, ona o le a? Na faavevesi, na pa le pomu lea, e le i pasia le tatou Tulafono. Ae a tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e toe faataunuu le faamoemoe lea ma amanaia ai lo outou sao taua. Ae a faapea o lea ua uma ona fai lau resitala, outou o lo o i atunuu mamao, pe na malaga mai i ni faalavelave fai ai outou resitala, na ua mafai ona e toe malaga mai e te palota ia Aokuso. Ioe, malaga mai tatou eva i Samoa nei, tatou lulu lima, tapuaia le faiga palota a le atunuu. Ia, ma fai lou sao pe a faapea ua uma ona e lesitala. Ioe, omai tatou palota. Ioe, o le tatou lagolago e faaali i le palota. Po o fea le Vaega Faaupufai e finagalo e tulai mai e taitaia le atunuu mo le isi 5 tausaga. Ia, talanoaga i le mataupu o le Faamasinoga, ia, pei la ona i ai e talosaga foi lea a le itu a leoleo e tauala i le latou loia ia Leinafo Taimalagi Strickland, lea sa tauala atu ai le talosaga, aua o le loia lena a leoleo, o le loia tumaoti. Pe mai se faatagaga a le Faamasinoga ma talosaga ai le Faamasinoga e fai mai le molimau a Marie, Marie Tusi, le key witness, fai mai lana molimau, tatou molimau, ia vaai, pe ua tau tau lava le igoa Marie lea o le a tau sese atu ai ma le tauga o le upu Samoa, molimau, o a molimau? Ioe, pei la o le tulaga lena. Teena e le tamaitai faamasino ia Kalasa Saaga le talosaga a le loia a le itu a leoleo, po o le talosaga a le itu a leoleo na tauala mai i le latou loia, e fai mai ai le molimau a Marie Tusi i le isi potu faamasino, ae faaaoga le video link po o le Zoom. Ioe, e i ai se mea faapena. Fai mai Talasa, talia manatu ma finagalo e pei ona finau ai le itu tetee, e le fetaui, e le fetaui mo le mea tau o le faamasinoga o le amiotonu. O le mea amiotonu lava ia, sau e tu i totonu o le potu faamasino, fesili atu, tali mai. Ioe, lea la e pei ona i ai le tulaga i le talosaga a le itu o leoleo, ua teena e le tamaitai faamasino o lo o tauavameaina lenei mataupu i luma o le faamasinoga. Teena ai lena mataupu. Ioe. E oo foi la le faagasologa o molimau. Ua maea ona molimau le alii loia a le Matagaluega o Leoleo, molimau foi ia le susuga i le alii ofisa vaega foi lea o le forensic. O le alii loia ia Jason Tuala ma le alii ofisa po o le alii leoleo o Perefoti Komiti o le vaega a le forensic. Maea lana fai molimau na agai lava laua molimau i laua galuega na faatino. Ioe, a o le mea la ou te ofo ai, o lea na faaliliu uma lava molimau nei. Ua oo lava le molimau a le loia a le Matagaluega, faaliliu. Oka oka e. E sao ai le tauloto foi lea a tamaiti. Oka oka se tagamea o lavalava uma ua eleelea, o piliiki ma o felea. Ioe, lele ua sau ua laugutu felea. Ka fio lae. Ka fio lae. Faafefea ona tupu nei mea? Ioe. Ia, e moni lava e le o se tatou gagana, a o le level o le galuega ma le faasinomaga la i ai. Ioe. Se i faauka i ai. Alii loia o le Matagaluega o Leoleo, ae faaliliu foi lana molimau. Ka fio lae. O le mea ua tupu, pe ua fefefe i keisi mai fafo. O le mea moni na. Ua fefefe i loia mai fafo i le malosi ma le matautia o tapenaga a loia mai fafo. Ia, molimau foi le tamaitai po o le toalua faipisinisi ia Mei. Teena e Mei Kai tuuaiga faapea, tuuaiga lea na fai e Sam Nunga i lana molimau faapea, fai mai Mei e le i i ai i Samoa i le taimi na tupu ai le faalavelave. E le i i ai i Samoa i le taimi na tupu ai le faalavelave. Ioe. Ae o le fesili, o le matuai manaia o le mea lea le talatalanoa. O le o le a se tatou faalogologo i le tala a Samuelu? Ioe. E le i faapea mai le molimau a Samuelu, na vaai ia nei i totonu o le taavale lea na lavea ai ituau. Manino ia o le molimau a Samuelu. Ma e sa toe fesili ai loia a le itu tetee i le tamaitai faipisinisi lea, po o sao le tagata lea e faasaga i ai lana tagi. Fai mai ua tauvalea lona igoa ona o faamatalaga a Samuelu. O le a le faamatalaga a Samuelu na fai? O le faamatalaga a Samuelu na fai, o le ala na ia iloa ai le toalua o Frankie lea. O le ala na fai atu iā ia, a, o nei lea la te o. Le faamatalaga a Samuelu. Ioe. Lea la, sa toe faamanatu i ai i le faamasinoga po o loia te iā Mei, le faamatalaga lea a Samuelu. Sa toe faamanatu i ai. Ioe. Ma toe fai i ai ma, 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 ma loia nei KC mai fafo. Pei lava e sese le tagata lea e faaulu agai i ai lau tagi, lea e faasaga i ai lau tagi. Le a le mea na le fai ai lau tagi e faasaga ia Limoni? Aua o Limoni na fai ia Samuelu, o oe lea na la o, o oe o Mei lea na la o. Le a le mea na ala ai na? Ioe. Ae fai mai, sao la. Ioe. Sao la. Se i tatou faauka la i ai. I le matautia le vaavaai a faamasino nei mai fafo, e leai ma se mea e sao, leai ma se mea e faapaole na tilotilo i ai, e matuai silasila ma le totoa ma le manino. Ioe. A lea na toe fesili ai ia. O le faamatalaga a Samuelu, o Limoni na fai atu iā ia o Mei na la o. Ae le i iloa muamua e se saa lea na fai mai Samuelu, e na te le iloa lea tagata igoa ia Mei. E na te le iloa se toalua o Frankie. Ioe. E na te le iloa se toalua o Frankie lea. O le tala na sau le gutu o Limoni, tulou. O le tala na fai e Limoni iā Sam, lea na tautala i ai Sam. Lea la fai mai le faamasinoga tauala i loia a le itu tetee, e pei lava e sese le tagata lea e faaulu agai i ai lau tagi Mei. Aua e fai mai Mei, i le taimi lea na tupu ai le faalavelave lea, o la e malaga i atunuu mamao. Ma o lea foi na, na, na susu atu ma avatu faamaumauga. A o le fesili, o ai na iloa ai e Samuelu le igoa o le toalua o Frankie? Tatou agai i le molimau a Samuelu. O ai na iloa ai e Samuelu le igoa o le toalua o Frankie? E le iloa e se Samuelu se toalua o se Frankie. Ioe. E le iloa faatasi e Samuelu lea tagata i suafa ia Mei. A na leai le ala i le pule Rimoni Aiafi, e le iloa e Samuelu pei ona molimau. E le iloa e Samuelu le igoa o Mei. E sese la le tagata lea e faaulu agai i ai le tagi, a, ua tauvalea le igoa o Mei. A lea na fai ai loia a le itu tetee. Hei, e sese le tagata lea e faaulu i ai lau, lea e faasaga i ai lau tagi. Le a mea e le faasaga ai lau tagi i Limoni? Le a mea e le faasaga ai lau tagi ia Limoni? Ia mea ua tauvalea lona igoa. Ioe, faasaga lau tagi i le tagata na ala ai ona iloa e Samuelu lou igoa. A, aua o le fesili, na e iloa Mei, na e iloa Samuelu? O le tali, e leai. Ae a oe Sam, e te iloa Mei, na lua kiekie ma Mei i lau pasita se taimi? O le tali e leai. O ai la na iloa ai e Samuelu le igoa o Mei? Fai mai le molimau a Samuelu, o le ala i le pule lava na fai atu iā ia. Mai le gutu o le ala i le pule Rimoni, iā Samuelu, lena. Ioe, o lena. E leai la se mea la tau fai ai ni mea tau pugipugi. A, ma ni mea tau faaosooso, a o lea e manino lelei a i le faafofoga. E oo lava ia tatou nei na faalogologo o Samuelu. Le molimau a Samuelu na fai i luga o le tautai ae. E le i ai ma se tala a Samuelu na faapea mai, na vaai atu o Mei. Ou te iloa Mei o le toalua o Frankie. Leai. Le molimau a Samuelu pe a tatou toe agai i ai, lea na ou tago avatu i luga. E na te le iloa se toalua o Frankie. O le ala i le pule na fai atu iā ia, o le toalua o Frankie na lao atu le po lea. Na vaai la i ai. E sese la le oti lea e tagi ai ia, a, e sese. Ua ala ona fai le molimau a Mei i le vaiaso lenei, ona e malaga, ai e malaga i le vaiaso fou i nisi o malaga i mea tau pisinisi. Lea la na aumai ai loa e fai i le vaiaso lenei. Lima ia Mei molimau. Ioe, lima ia Mei kai. Ma le tatou molimau faaiu i lenei vaiaso, e pei ona tulai mai ai le alii leoleo Taailua ia Toni Tevaga. Ua vaai la i ai. Ua o le lauga lena lea ua lau ai. A, le a le mea na tupu i le aso o le molimau? Le a le mea na tupu i le aso o le molimau? Fai mai loa ia, rubbish. Vaai ai. Fai mai loa ia ia le itu tetee, e lapisi le molimau lea. Ioe, e lapisi le molimau lea. Aisea mea ua lapisi ai? Na fesili i ai loia a le itu tetee, loia papalagi mai fafo. O le a le taimi na e join ai i le suesuega lea? Tali, ua galo ia te au. O i ai sau notebook? Leai. Running sheet? Leai. Aisea? Ua ou masani lava au ia i le faatinoga o lau galuega e aunoa ma mea ia. Rubbish! Mea na aoaoina. A, a le go through i rubbish i luma o le court. A leai sau notebook, leai sau running sheet, a, i le faatinoga o lau suesuega, aua la, aua o le isi tala lea na aliae i totonu o le faamasinoga, aua le aumaia le upu lea o le leva. Aua, aua, don't. Ioe. Aua le aumaia le upu o le leva e momogo i totonu i ina ia fai atu ifo ia, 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 ia loia. Auoi ka fio lae. A leai la, o oe o le tama matu, a i lou leva ma le umi na e galue. No. Rubbish. O le a le sootaga o le leva ae fesiligia le notebook, e leai se mea. Fesiligia le running sheet, e leai se mea. Lipoti o le mataupu lenei i le taimi na join ai le suesuega, e le iloa. Ioe. Se i tatou faauka la i ai. O le tali lea talu na amata mai molimau i le tasi ma le lua. O tali ia tele na tatou faalogologo ai. Ua galo ia te au. Ah, ou te le interest i ngā mea. Interest. Ah, na o le tauga nga faamatou i Mexico. Interest. Ah, i ka fiolae. Ioe. Ka fiolae lava. Ou te le inkalesi i ngā mea. Ah, ka fiolae. Ua tatou faauka la i ai. O le o talanoaga ia i totonu o le faamasinoga, ma o upu ia na aliae ai. Aua le aumaia le leva, le leva, a. Aua le aumaia le leva e fai ai le mea lea. E le aumaia le leva lena e aumai ai mo le faamatalaga tauloko i totonu o le faamasinoga. Ioe, tatou te agai lava e kulikuli apu po o fea sao o mau ai le mea. O anafea na e join ai i le suesuega, o le aso 3 o Apipa. O i luga o lau, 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 lau notebook, sole, e. O le mea muamua lava lea i so o se recruit, so o se suiga lava a leoleo, ua amata aoaoga i lona vaiaso muamua. E muamua aoao mea tau o le faiga o lau lipoti. Sosoo ai loa ma le notebook, e i totonu o aoaoga a leoleo ia e fai e tai 12 vaiaso, 15 vaiaso, 16. Le notebook. Ma e aumai o se part o le uniform. A leai sau notebook e tuu i lau taga, i ngā taimi mako le ma i ngai toeaiina e ka fio lae. Fai mai e ke le o full uniform pe a leai sau notebook. E ka api ngā e pipii ai ma le caution statement i totonu. Po o ai a tatau a tagata. A le tagata. So o se tagata soifua. Ia, na o mea forgotten, na o mea forgetting. Na o mea forgetting mea ia sau. Ae leai ma ni mea real. Le a le tala loia? All rubbish. Toe lapataia, aua le taumafai e aumai le leva agai ai le service faaleoleo e fai ma alofaga pe fai ma mea o taiala. Pei a leai se notebook e refer i le leva. No. E le o tusia i luga o lou leva a mea o le aso lea na e join ai i le suesuega. No, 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 no. E le o faamaua i lou leva. Leai. Notebook, o se evidence lelei lena. Na fesili lava, o le aso 3 o Me, lele atu, lele vailele, vailele mau luga running sheet, confirm mai kona notebook la foi pipii ai. Le aso lea na ou join ai le suesuega. A o le mea lea o le faigutu o nai a tatou mea, ia lea la, e fia faalogologo la i upu e lafo e loia. Rubbish. Ioe. Rubbish. Pei o tulaga la. E matautia. E matautia lenei ituaiga mea faapea. Leva na tatau na tapena. Ae aua le mataupu o lo o laualuga i talanoaga a le atunuu. A o lea e pei e omai faakemeteme ai le ofisa. Le a la le mea lea e tupu nei? Le a le mea lea e tupu nei? Ia. E matautia loia. O le vaiaso fou, le a le aso o le vaiaso fou le onosai mai lava si o tatou atunuu. Ia. O le vaiaso fou lea la tulai ai Marie. Vaiaso fou lea la tulai ai Marie i luma o le faamasinoga. I totonu o le potu faamasino. Lea e fai ai taualumaga. O le a le sumsum si a tatou molimau, o le a sao, faasaga mai, faasaga atu, a, o le tauga vevela na o faiga o molimau, o le faasaga mai, faasaga atu. A, a o le mea lea o le o e sum mai le isi potu, he, taatia na mea. Ioe, taatia na mea. Ia la fai fai femilosaiga o le molimau na o la ia e sum mai. Na tou masani i sum, oe lea Marie, na e masani i sum. Ka fio lae. Alu e toe faamatala le pasita le a Samuelu na lua tietie ai. Toe talanoa i le pasita. Ioe. Matautia. Ioe. Taumafai mai. Taumafai mai. E aoga mea ia tutupu i le taimi lenei i le faamasinoga, mo tapenaga o isi molimau ia e mulimuli mai, aemaise sui o le Matagaluega. Tapena le tou notebook, running sheet, ae manatua lelei, ia tutusa tou mea na e aumai ma mea la e taofi e loia. O le faila lea na tou galulue ai, a, o le faila lena la e galulue mai loia. Ioe. O le faila lena lea sa tou faia le suesuega, lea e galue mai le loia. Ia, ae na o se vaega foi e toe fia faamanino, pei ona i ai kuaiga a le isi pito lea ua fai e faasaga ia alii o faataumalama, ma e pei o le a talitonu ai le tapuaiga a si o tatou atunuu, aemaise o le aulagolago a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le sailiga o le amiotonu. E pei foi lele o le a tatou faapea atu, o, e sao la le pito le la. Kalukalu ai le sau o le tama susu. Kalukalu ai le sau o le tama susu. A, sau fai mai ana lafoga e faavae i se lipoti a se tusitala na avatu i inei. A o la e manino lava. Maimau pe ana faapea na lipoti uma i le tusitala lea ma faamatalaga i le osofaiga a loia na fai ia Tupai Sapani. Afai, ua fesili lava loia, afai la lea e te faapea mai na fai atu lio faataumalama ia te oe a na iloa ai le faalogo ia Laauli, o i ai se faamaumauga? O i ai se lipoti? A, tali. A lea na fai mai le, a, le lipoti a lio faataumalama e faatatau i le mea lea. Fea o i ai? Leai se mea. Ioe, leai se mea. Na toso lio faataumalama. Na le mea na le molia ai loa, o lea ua admit. A na iloa e le faalogo ia Laauli. E le i tupu. Fesili loia. E sao la pe a ou fai atu ia te oe, o le tou talatalanoaga i tua lea ua e taumafai e momono mai i ina ia avea o se mea e faama e te fai mai ai e sao o le tala lea a lio faataumalama na fai. Tali, o la i ai ia au mo le isi leoleo molimau i le tala lea a lio sa fai. O i totonu o le tou lipoti ma le tou running sheet, leai. Aisea? O le talatalanoaga faaleuo. Ioe. Talanoaga, fai mai o le talanoaga faaleuo. E fai ai ni mea faaleuo i totonu i le mea lea. A fai atu o lea e saili le tagata na oti ai le tamaitiiti. Ae o atu fai mai o mea faaleuo. Fai mai le tala a le loia mulimuli. Aua le aumaia au lapisi na. Aua le aumaia au mea na e te taumafai ina ia faatalitonu ai le faamasinoga, ae leai se mea o faamaua, a, leai se mea o tusitusia i se ripoti e momoli mai ai e sao o le mea lea na tupu. Ioe. O le tulaga lena. O le tulaga lena. Se i tatou faauka la i ai. A o lea ua talai, ua alu solo i, aemaise lava le, a, le faatamai toeaina lele a ka, a ka oo, a ka ua i lota alofi lima e lilo. Ke fai atu o le tautala. Ae le o mafai ona sau e saofai i le faamasinoga lea. A faapea e sao lea ua i nei, ou te valaaulia ia si ou uso talofa e, si au uo. Ou te valaaulia e sau i se i a ma saofai i totonu o le fale lea. Ioe. Se i ma saofai i totonu o le fale lea. Ioe. Aua e leai se fale i nei e kaa. E leai se fale. E sau nofo tau faavalea solo. Pisinisi aiga. Fia tagata Samoa na faavalea i o latou tusi pepa nofomau. Lea la ou te fia valaaulia talofa e si ou kei. Lotu, Pulotu. Sau e inu se kaki i. Ioe. Sau si e nofo i le fale oo kota. Pe fale oo, pe fale lau. O la i ai le fale. A. A o le tautala. Ae sau fealuai solo, leai se aiga, leai se faasinomaga. A. Ia ona ou alofa atu laia ia te oe. Ioe. Tuu ia lou tautala tau faaleaga. Ioe. E lelei lio, e le o i ai sona faailoga faaloia. Ae o ia o se, ia o le loia a le Matagaluega i taimi o galue, prosecutor. La e falepuipui tagata na finau e lio fai la leoleo. Lio faataumalama. A o lau loia le taulagi, lea na ma atu i totonu o le potu faamasino i nei. Ioe. Lou tau faaleaga, a, i si uso foi ia Asiata. Talofa e lou oogo. Lotu, talofa e so'u kei. Ioe. Talofa e. Pau le auala e te faia, ia e mafaia mea matou te faia. E le o talanoa atu la Kota, ia e mafaia le aofa'i o matou tagata e viu i luga o matou polokalame. Aua o oe pe koe se tagata i 200 tai 150. E le o mea ia lote mina ai. Ia e mafai na totō se maumaga i Samoa. Ia e mafai na fai se fale, pe fale oo, pe fale laupapa, pe fale faafaasee, ia fai sou fale. Ia mafai na i ai sau taavale totino i Samoa. Ia o lou sau lea na lou tau faavalea a pisinisi a tagata. Uma na faavalea tagata i Ausetalia i le tai fia afe ma afe. Ioe. Ia ma se e sau loa se i fai sau galuega alofa mo oe. Ka ke oe, se e ka oko. Talofa e. Aveese lena avega mamafa. E ke oki lava ma lou luma. E ke oki lava ma le ila. Ae a sau la e fai se galuega a kota i ai. A. Leai ai ia uka mai. Son, kanga mai le ka mea lea na faaaoga i le ka kata lea na faaaoga i le ka galuega ananafi. Lea ua uma ona ou alu atu, lea ua i ai i i mea e faaaoga i. Ua la popole mai ma le kakelu gale. Aua ke popole se mea kasi. Vaai lea ua uma ona tapena lelei mai mea e faaaoga i le faamoemoe. O lo ka alofa atu. Ua e toiina, ka le fiolae, vaai lea ua i ai ma le kelu. Ioe, e leai lava ni taele gasami. A, e leai lava ni taele gasami e fai. Na ona uma lava lefulefu, alu i le atoa. Ioe. Uma lava taua lefulefu, fai atu, ia, ka moe laia ma e fiafia. Ioe. Taga ia mo le tagata matua e taulagi le atamai ae sau foga e faavalevalea. Tuu laia. Ioe. Ia e mafai o le auala e ke galue ai ina ia kea lou oogo, kea le kiga o lou loto, ia e mafaia mea matou te faia. A, ia e mafaia mea matou te faia. E le o polokalame, ae ia e iloa ola i le olaga. Fai sou maumaga, totō sau koko, totō sau niu. Ioe, ia fau ni fafie o lou umukuka, ia mamā lau togafai. Ioe, ia totō sau ufi. A o lou sau lea i luga o mea ia, a, faaali mai ai lou atamai, maimau lou poto e taulagi, talofa e. Lotu! Lotu! Ioe, maimau lou poto e taulagi. Ae oo i se meaai, e oo i se taavale, e oo i se fale i Samoa nei, lipi. E oo i se fanua, lipi. E leai sou faasinomaga i nei. Ioe. E kaa. Ioe. Ia. Ma e le faapea a e makai i suafa taua o aiga ia e te makai ai. Na e sau lea fai mai o lou fanua lale, e lipi! Lipi. Ae se i e tautala mai foi o motu sou fale i ngā atunuu e te nofo ai. Talofa e. Talofa e. Ioe. Kota, a le usu, e kua i le koko, e kua i le popo, e kua i le ufi. A o lotu, a le usu, lalo o le auala laupapa. Ioe, totonu o le kaloge lapisi, moe ai. Ioe. Aua laia e ke soona sausau ma e faaleaga. Sau pe ke mafaia le mea na oo i ai Lio. Ioe. E le o se loia Lio, ae na oo Lio i le tulaga maualuga. Ae vaai ua e talai. A, fai mai ana iloa a e ma ua admit Lio. Hey! Maumau le taimi. Maumau le taimi. Lea ua ou tapena atu. O le kelu, ia, o nai mea ia, vaai, leai ma ona sitea, ia, alo mai, alo mai. Ia, ae o lou alofa iā oe lea ou te naunau ai e fai mea ia. Ou te le manao ou te toe faalogo atu i tagata o fai mai e a ma a ma a ma a ma a. Ae a e sau, ou te galueaiina le tulaga lea. E oo mai ke fiu e te ita ia te au, e kākā pea le logo i lou e talofa e si ou uso Kota. O si ou uso Kota na tipiā au pau. Ioe, e ui ina maualalo lena upu ia te au, ae ua ou talia, ona o sa'u galuega lelei mo oe. I si ou uso Kota, a na leai Kota e le, e le kala ia atua le sipea. Taualumaga na o le Faamasinoga, vaiaso fou, molimau Marie. O se molimau tatou te tulimatai pe patu ai le samala a Talasa. A, ia, pe faapea mai loa ma le gagu a Talasa, there is no case to answer. Case dismissed. Ioe, tulaga lena. Le faafofoga a si o tatou atunuu, ia, tatou tulimatai taualumaga o le Faamasinoga. E toe avatu foi taeao se vaega o otootoga mai i le fale faamasino i le aso. Ae o molimau ia o le aso, lea ua molimau lona ono a Komesina o Tupai Sapani, o le loia, o le sui o le forensic, o le susuga ia Mei, a ma Toni Tevaga. Lea ua ono molimau. Lea ua ono molimau. Ia, tatou tulimatai. Molimau ia tatou te mananao ai, Ieremia Sua ma Marie Tusi. Ioe. Ia, ae o le tatou talanoaga lena mo lenei afiafi i le faafofoga a si o tatou atunuu. E, kasi o lae, tatou feiloai taeao. E toe auiliili nisi o vaega, ia, pe tatou te toe amata mai taualumaga o le amataga, tusi le ata tuufaasolo, ia, ona tatou faagasolo ai laia lea. Ae faafetai i lau tapuaiga Samoa, toe faamanatu atu le tatou resitala mo le faiga palota. Afai e te le i resitala, tatou ia i Samoa nei, taimi lenei. Lou sao taua le, le faiga o le tatou palota, palota ma le poto, palota ma le atamai, palota i le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua, palota i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lagolago taitai e alolofa i le atunuu, ia, ma faaauau tu lelei mo le manuia o Samoa. Manuia tele faigamalologa o le afiafi ma le amataga o le weekend lenei, tatou feiloai taeao pe a aulia. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Manuia le po.